hünkârım, bağışlayın. Sizi bir kez daha hayal kırıklığına uğrattım. Doğduğum günden bu yana abilerimin gölgesinde kaldığımdan mütevellit. Kendimi hep göstermeye çalıştım. Lakin hep elime yüzüme bulaştırıyorum. Abilerinin gölgesinde kaldığını mı düşünüyorsun? İlk göz ağrınız Mustafa abimdi. Cesur, akıllı. Sonra abim Mehmet. Sizin kıymetlinizdi. Öyle ki mezarın üstüne taht koydurdunuz. Ve Selim abim. Banisa sancağına layık gördünüz onu da. Abilerin gibi sen de benim bir parçamsın Bayezid. Hatta öyle ki senin şu saman alevi gibi parlayan öfken olmasa içlerinde bana en çok benzeyen de sensin. Hüdayun'a bittiysin. Senin toprağını hazırlayan, tohumunu eken, suyunu veren ben. Nasıl ki bir baba olarak senin başarılarında gurur duyuyorsam, yaptığın hataların da mesuliyetini almam gerekir üzerime. Demek ki ben sana bir şeyleri yanlış ya da eksik öğretmişim. Söylememişim. Canımdan bir parça olduğunu hissettirememişim. Bağışla baba. Hünkârım. Ne var üstem? Az evvel bir haber geldi hünkârım. Kaptanı Derya, Hızır Hayrettin Paşa Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bazen kalbim kinle doluyor, acı ve öfkeyle. Öfkemin tadı ağzıma geliyor. İçime beyaza düşen bir leke gibi şüphe düşüyor. İşte o vakit koşup Rumi'nin mesnevisini açıyorum. Kendimi hatırlamak için. Hatırlamak gizli bir ibadet benim için. Thank you.
Onun ışığı vurmazdan önce ölü bir nakıştım sadece taş duvarlarınızda. O elindeki yay ile vurmazdan önce tellerime hep aynı nameyi çalıp söyleyen, kendi sesine yabancı bir kuru rebaptım. Ben onun avucunda bağlar, bahçeler, ağaçlar görür. Deryalar gibi geniş, deryalar kadar berrak sular görürüm. Ben onun avucunda çıkan ağaçların gölgesinde dinlenirim. Lakin siz bunların hiçbirini göremezsiniz. Ben kim olduğunu biliyorum da, o benim güneşim olduğunu biliyor mu? Varsın bilmesin. Ateşin etrafında dönen pervaneyim. Ben güneşe yaklaştıkça kanatları eriyen İkarus'um. Ben Pargalı İbrahim. Hünkârımızın hem pervanesi, hem kulu, hem yol arkadaşıyım. Birlikte çıktığımız yollarda, savaştığımız meydanlarda birbirimizi bulduk ve kaybettik. Şehirler, yollar, mevsimler, yıllar değil, ömürler geçtik. Dönüp bakıyorum ardıma. Her şey geçmiş, dostluk kalmış. Bunu kendime tekrar ve tekrar söylüyorum. Söylüyorum ki, ölüm gelip beni bulduğunda, son anımda dahi unutmayayım.